You keep repeating yourself. So na dis APC fasin, democracy, democracy. Unasɛf sɛf, una yon pati, una nɔ democratic. Na chuz una de chuz pipul dɛn. Dɛn una de tɛl wi se democracy. Dɛn dɔn day fɔ democracy. Dɛn dɔn day fɔ democracy. Udat day na Amɛrika fɔ democracy? Adebayo, una tɛl mi bɔt udat day na Amɛrika fɔ democracy. A nɔ ɔndastand o. I don't understand. Una de mek dis tin lɛk se yɛs, di ol wɔl dɛn sidɔm nɔmɔ fɔ day fɔ democracy. Na panan dɛn de pa. Mi, a no se Amɛrika dɛn fɛt fɔ di War of Independence. A no dat de. Bɔt dɛn democracy, mi nɔ no udat day fɔ dɛn democracy o. So sho mi da pat ɔf di istri we a mis ba. So a want nɔmɔ Salon pipul dɛn bak, a de tɛl una, a de rimaynd una, lɛ una gɛt dis at the back of una maynd. Una go rayt am dɔŋ. Di de we di tripartite de kam tɔk, dɛn nɔ gɛt fɔ tɛl una bɔt rerun of elections. Dɛn nɔ gɛt fɔ tɛl una bɔt fresh elections. Dɛn nɔ gɛt tɛl una bɔt di presidency. Bikɔs yu no wat? A bin dɔn tɛl una bifo, a de ripit am bak. It's not in the arrangements. It's not in the agenda. It is not up for discussion. Nɔto tin dɛn we dɛn de tɔk bɔt. Tripartite nɔ gɛt pawa fɔ tɔk bɔt wi ilɛkshɔn fɔ rirɔn am. Dɛn nɔ gɛt pawa fɔ se wi de skrap dis ilɛkshɔn, wi de kam stat frɛsh ilɛkshɔn. Dɛn nɔ gɛt pawa fɔ tɔk bɔt se wi de kam pul di prɛsidɛnt, wi de put ɔda pɔsin. Tripartite nɔ gɛt da pawa de. Na dat a want lɛ una ɔndastand. They don't have it. So una nɔ go ɛva yɛri da wan de. So if APC dɛn kam pɔmp una tide la, wɛl, lɛ mi pripia una, lɛ una pripia wetin una gɛt fɔ du naw o. Una nɔ gɛt fɔ yɛri am. Bikɔs i nɔ de na di ajɛnda. Dɛn nɔ ebul tɔk bɔt am sɛf. I nɔ de na di ajɛnda. Ya? Nɔbɔdi nɔ de tɔk bɔt frɛsh ilɛkshɔn na tripartite. I nɔ de na di diskɔshɔn. Una pipul we de na tripartite, di APC pipul we de riprizɛnt una, na tru dɛn nɔ ebul fɔ tɛl una bikɔs dɛn de shem. Yu no, we yu dɔn lay pan pipul dɛn te, yu dɔn sidɔm, sɔmbɔdi de gi dɛn fɔls infɔmeshɔn. Yu nɔ kɔrɛkt am. Yu de wach di pɔsin de gi fɔls infɔmeshɔn. Yu nɔ de kɔrɛkt am. Dɛn leta naw yu kam si se i nɔ gɛt no we naw. Yusɛf, yu dɔn bɔks yusɛf. Yu no, i jɔs tan lɛk we yu gɛt yu padi. Di man na man we de lay ajayibul. Bɔt na yu klos padi dis. I de lay. Yu wɛf de sidɔm, i de wach di man de lay. Yu de sidɔm, yu de wach di man de lay. Bɔt yu nɔ de tɛl yu wɛf. Yu nɔ de tɛl am o. Tumara tumara, yu ɛn yu wɛf una kam gɛt gud gud plaba, bad plaba. Bad plaba, yu nid sɔmbɔdi fɔ kam tɔk kes fɔ yu. Bɔt yu no se, yu wɛf no se dis man na yu nɔmba wan padi na dis wɔl ya. Una lɔv ɛn rɛspɛkt ich ɔda. Yu go tot am, bring am fɔ lɛ i kam tɔk kes fɔ yu. We yu dɔn tɔk kes fɔ, we yu dɔn lɛf, yu wɛf de aks yu se, nɔto mi, bifo mi ɛn yu ya, dis man kin de lay ɔl di tɛm? Wetin mek yu fil se mi go biliv ɛnitin we dis man tɔk? Yu dɔn shut yusɛf in di fut. Bikɔs di man bin de tɔk lay, i de lay, yu nɔ se natin. Yu nɔ se natin. Yu bɔks yusɛf. So naw yu want lɛ da sem man kam tɛl yu uman se wetin i de tɔk bɔt yu na tru. Yu si wetin yu dɔn du yusɛf? Yu dɔn mek am impɔsibul fɔ yu bikɔs yu uman, i de si yu lɛk a fɔni fɔni pɔsin. Yu gbengben na de fil se yu na layman bikɔs yu biliv in sɔmbɔdi in lay. So this is what's happening to the APC. Dɛn de sidɔm, dɛn pipul dɛn de kam, de mislid dɛn pipul dɛn. Gi dɛn hedek ɔl di tɛm, gi dɛn ed at, bɛlɛ at, bɛlɛ rɔn, kɔnfyushɔn. SLPP, a nɔ no wetin na dɛn yon pan dis. Wetin na dɛn yon pan Ogo Mɔni, we dɛn papa nɔto bucha? Na dɛn de tek dɛnsɛf, dɛn kam put dɛnsɛf pan dis APC kulala. I nɔ invɔlv una tide, i nɔ invɔlv una tumara. We dɛn go gi dɛn pipul dɛn fɔls infɔmeshɔn, nɔto una biznɛs. Una kɔmɔt insay de. Nɔto una biznɛs, lɛ dɛn du am. Bɔt unasɛf de go tot dis lɛk na una yon rispɔnsibiliti. Nɔ. Una lɛf APC. We Gɔd dɔn misgayd mɔtalman, walai, nɔbɔdi nɔ go fɔ gayd yu. Bɔt mi, a go tɛl di APC, lɛk sɔmbɔdi kɔl mi yɛstade, bin de tɛl mi se, Mista Nabi, lɛ sɔmbɔdi tɛl dis APC, if una ebul bring ɛni dɔkyumɛnteshɔn we tɔk se dis tripartite gɛt di rayt, i gɛt di pawa fɔ tɔk bɔt riplesin awa prɛsidɛnt ɔ fɔ tɔk bɔt ɛni ilɛkshɔn, wi de gi yu $5,000. Wɛl, na da chalenj misɛf de kam tro tide. Una di APC, $5,000 de fɔ una. If una ebul kam sho wi usay dis tripartite gɛt rayt fɔ tɔk bɔt wi yon rerun of elections, dis ilɛkshɔn we pas 2023, if dɛn gɛt ɛni pawa ɔ rayt fɔ tɔk bɔt am, ɔ if i gɛt ɛni pawa rayt fɔ kam tɔk se, yɛs, wi de kam put dis prɛsidɛnt, wi put dis prɛsidɛnt. Una, ɛniwan we bring am na pɔblik, wi de gi $5,000. Ɛniwan, wi de gi una $5,000. Na in mek una APC brɔda dɛn sɛf sɛf, di sɛnsibul wan dɛn we wi no, na in dɔn tinap, dɛn se, nɔ, wi nɔ miks. Wi nɔ miks pan nɔnsɛns, wi nɔ miks pan dɛmɔnstreshɔn, wi nɔ miks pan natin, bikɔs wi valyu wi layf. Di gɔvmɛnt sɛf gɛt rayt fɔ protɛkt insɛf. So yu we go kɔmɔt se yu de go fɛt prɛsidɛnt, yu de go fɛt gɔvmɛnt, wetin yu gɛt tide, na yu fɛt am fɔ yusɛf. Ɛn dɛn kɔntri we una de si, una de kɔl se intanashɔnal kɔmyuniti, dɛn ɔl na dɛn kɔntri. Yu si rayt naw, ɔl ova United States, dɛn gɛt studɛnt dɛn we de pan pisful dɛmɔnstreshɔn ɔl ova di yunivasiti dɛn. Dɛn de pan dɛmɔnstret agens dis wa na Palestine. Una si dɛn de pan bɔn gɔvmɛnt prɔpati? Una si dɛn de fɛt gɔvmɛnt na ya? Bikɔs if dɛn fɛt, di gɔvmɛnt de fɛt bak. If dɛn fɛt, di gɔvmɛnt de fɛt bak, and there will be loss of lives. Wi dɔn si am na ɔl dɛn kɔntri ya. So mi, a de advays di layman. Yu we nɔ gɛt natin fɔ du bɔt dis, duya, nɔ go west yu layf. Bɔt lɛk aw mi kin de se, yu go gɛt wan, tu, tri pipul dɛn go kɔmɔt o. Bikɔs sɔm pipul dɛn, dɛn nɔ gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ lisin to sɔm ɔf dis gud nyuz we wi de bring to dɛn fɔ tray fɔ ɛdyuket dɛn. Bɔt di majɔriti we dɔn lisin to dis naw, dɛn nɔ de put dɛn layf on the line fɔ nɔbɔdi egen. So dɛn fyu wan dɛn de, lɛ Gɔd ɛp dɛn. Bɔt una tray fɔ ɛdyuket dɛn, ya. So mi no se dat dɛn go kɔmɔt, bɔt fɔ se ɛnibɔdi de gɛt ɛnitin ɛn mas na Salon, we dɛn de kɔmɔt bɔku bɔku fɔ kam se wi de kam ovatro dis gɔvmɛnt, wi de kam bɔn gɔvmɛnt bildin dɛn. Nɔ, i nɔ pɔsibul, i nɔ de bi. Bikɔs naw wi dɔn tɔk am, di masis dɛnsɛf sɛf, di pipul dɛn na di kɔntri, we na di progrɛsiv dɛn fɔ di kɔntri. Ɛnibɔdi kɔmɔt we put taya pan ɛnitin, una put di taya pan insɛf. Yɛs, na so i fɔ bi. If yu se yu de distrɔy wetin yu want fɔ distrɔy, na wi yu de distrɔy. Da gɔvmɛnt bildin we yu de distrɔy, na wɔl gɛt am. Da gɔvmɛnt motoka we yu se yu de distrɔy, na wɔl gɛt am. Da polisman we yu se yu de go afta, na wi ɔl de pe am fɔ lɛ i du wi jɔb, na wɔl i de protɛkt. So unasɛf, una nɔ tip ɔp o. Ɛnibɔdi we kɔmɔt, walai bilai talai, una go afta dɛn. Dɛn kɔl am se counter protest. We yu protɛst agens di gɔvmɛnt vayolɛntli, ɔda pipul dɛn se dɛn protɛst agens yu vayolɛntli. I de bi. So Salon pipul dɛn, lɛ wi nɔ sidɔm egen o. Wi nɔ de sidɔm, wi lɛf wi kɔntri, na tu, tri, fo ragtag pipul dɛn, dɛn se dɛn kam distrɔy di smɔl tin we wi gɛt. Wi go stat ɔl ova egen. Nɔ. Da bildin we dɛn go bɔn, nɔto dɛn gɛt am o. Nɔto di gɔvmɛnt gɛt am o. Na wɔl gɛt am. Yu we tinap na strit, yu de wach dɛn. Na ɔl una bildin. Ɛnitin we dɛn damej, na gɔvmɛnt yon, na wɔl gɛt am. So nɔ fɔ gri. So we wisɛf go afta dɛn, na wok na wi du. If dɛn fil se dɛn gɛt fridɔm fɔ du am, wisɛf lɛ wi sho dɛn se wi gɛt fridɔm fɔ du am. Bɔt misɛf, a nɔ want sɔm ɔf di bɔbɔ dɛn bak na Fritɔŋ naw. Dɛnsɛf dɛn dɔn rɛdi. Dɛn dɔn put dɛnsɛf togɛda. Dɛn de wet. Dis tri pipul dɛn go si wetin dɛn nɔ blanch si. If na an to an kɔmbat sɛf fɛt, una go si am na strit na Salon. Bɔt ɛnibɔdi we mistek, i kɔmɔt na da kɔntri, i se i de go distrɔy, walayi, yu go rigrɛt. Ɛn lɛk aw mi se, a nɔ biliv se pipul dɛn de west dɛn layf ɛnimɔ. Ɛn a tɛl wi pipul dɛn tɛnki fɔ dat. Una keep educating each other. Lɛ pipul dɛn biliv se dis kɔntri na wɔl gɛt am. Wi nɔ nid fɔ distrɔy the little that we have. Di litul wi gɛt, lɛ wi protɛkt am, lɛ wi tray fɔ mek am mɔ, lɛ wi ad. Wi nɔ de ridyus, ya. A beg una. A go lɛf una de fɔ tide. Bɔt a want lɛ una ɔndastand wan tin. ICC nɔ gɛt no biznɛs na Salon. If ICC bin gɛt ɛni biznɛs na Salon, wi tu smɔl. Lɛk aw di intanashɔnal kɔmyuniti bin de fɛt wi so, na di rayt tɛm na de dɛn fɔ dɔn indayt wi prɛsidɛnt. Dɛn mek shɔ se dɛn arɛst am, dɛn kɛr am. Fɔ nɔmɔ lɛ dɛn devastet wi, lɛ APC tek pawa. I nɔ bi, bikɔs dɛn nɔ gɛt no kes. Benjamin Netanyahu, one of the big boys na di wɔl, na in dɛn de afta fɔ nak so bay di ICC. Bɔt dɛn lɛf Prɛsidɛnt Bio. Una aks unasɛf di kwɛstyɔn. Faynali, di tripartite, dis Electoral Review Committee nɔ gɛt natin fɔ du to bring in new law, fɔ se, fɔ kam nyu ilɛkshɔn ɔ rerun or the presidency. They have nothing to do with it. Ɔl wetin dɛn gɛt fɔ du, wi luk at di lɔ dɛn, di ilɛkshɔn lɔ dɛn na wi kɔntri. Di we dɛn fayn, wi kip am. Di we dɛn nɔ fayn, wi chenj dɛn. Wi kam wit nyu aydia dɛn fɔ mek am bɛtɛ. Ɛn dɔn dɔn so, ladies and gentlemen. Ɛnibɔdi we tɛl una se anything added on to this is in that agreement, it's a lie. Nɔto tru, ya. So a go lɛf una de tide. A luta continua. Wi de pan dis wa, wi nɔ win yet, bɔt una si aw wi de go. Na so tin dɛn de klia ɔp smɔl smɔl. Na so di skay dɛn de klia. Na so di dɔst de sɛtul. Na so wi de si rialiti. Na so wi de si di trut. Na so daknɛs de go, layt de kam. Let's stay focused. Lɛ wi lɔv Mama Salon. Lɛ wi sakrifays fɔ dis kɔntri. It's the only place we have. Thank you for listening and God bless. Almami Nabe, Columbus, Ohio.